bang ya purthumi akemang non sila sasai bang ya kecing bang silo lapen ekedam tanga porfut BJP atum press meet long ta pulo alang litum asai ni ken claim 4 jut jelang claim telang lapen aphang sinang jong paphang dun da si opposition bo masih kejong dun lok la asai kali lason sinang litum aphana ko dula sala subtha ko pisi pakla ring to Pinil tung ladak khabar ke hat LAC pen patir piponsi ladak dulunia long ladak social demonstration ke donong ko kathe bang ke lahen lo je Karbi Anglong Autonomous Council tu alang litum rat aphan chechak lo lak isi pata ke joy pen ke ronji hala bang so lam jalang litum paklang lo lapan hala bang so alam ke paklang pen non ke ceplang so bang ke rong long bang ke xerox mate duplicate pata ke ron bang si alang litum claim tu rong lapen pata ke ron nai komad lo lake proper hala dak NC long lema mate kedestral ka survey tang along lema hala bang so bang tum lang pa minang la la hai lang le pin pen blank copy rong ajo ron mat rong dokan komputer along xerox kuri amat la BJP workers atu long le mane ke chiripho mane ke chiripli la pu tok lok chot ke la ke long le patta puli tu hogoni la senli tum jong dunji la BJP atum ka fill up tabret adak number tabe thang da chichini ne lapen mondol tu memang si survey damdeb lo dante dak nomor ko son lo chichini po properly ke chichini ne la so por si la ke duplicate pata ke ron abang ke alang litum ington na ko usin litum jong dun ingtung nilitum ning hang bele pini ke song ali radatum nang kapachini radatum ke pho rong long ke pho lam ka ni ban sinil tum la bang so rada farman situm pini karjab na la sinilitum han nang ke jong kali kalang dan dimon criticize tu la bangla ni tum dak claim kali nili tum ke rong long kopi ma kisum rar tum man kopi ma ka ba manghu la hok lam ke nili tum ke media theng no press theng no hok nili tum la ke pachini bek porat pan duplicate pata ke ron po ang thek kelong nang litum balong dek na nili tum long non mata jhakta ne paklang theki la ke ise format ha dak long dun lo rong sorma sin nili tum ha na paklang lo la bangso a forma masi rong sorhan patta pu hoksi ron olang litu lapen labang so a patta ki pi ke dak mondol tum survey damsi pan long le phai pu dak tok si pan ana a revenue ki pinangi pu kadu ko beta tum dak tok pensi dak ARO seal donangi kadu ko bedo ernangi sita lahai ave pinsi BJP workers jong tu computer long pen xerox kuri po la pensi fill up pi bom la son si pi bom lo lasi la sona sai bangke litum claim nang ni lalo lasi jong si claim mi bulutang te ilitum Karbi Anglong Autonomous Council la ke hidung ja kongdo la pen ilitum land and revenue office ilitum dak mata circle office do ke a dongka mukam de ilitum revenue circle office do ke mondol do mandak si do erlo mati longle ka kapalang ji longle ka papunji ke lang litum si claiming lo ke ARO officer ilitum pifan lo ke bike lahai kapalang ye fan lo ke mati non ke ARO alar mondor alarta BJP rong workers dunsi ipi ke claim lo de la ke chok che pix lang litum ke claim lapen purthimi ke mang di amen ki earphone jume sen lapen li tumta che dondun che kroidun purthimi ke mang amen ki earphone lang litum athema longle phelang lampe longle hen lo ilitum ache the bule chipu det ta chok jong si longle yong si ave pulo tangte la ke ilitum non kai ke itum inglong so tum hongi kerengi sungkrung khangjang lo la si ilitum heglong lo state government ame basundara halata ko people la bang so scheme ge wanang that a state long ta mithang khomia tum ta amithang along le patta ka chapalong i phansala so scheme ka semar mati ili tum da jume sen lo amen kir ke tang ili tum ke 6 schedule area tribal area porsi la dake keche ke be phan ke long le ka patta ke piune di sida non ka chaplang thu ko piloma ladak bang Karbi Anglong Autonomous Council tribal area long si non ke MAC atung si long le patta ke ron dia phanda lang tum claim bom ulotang te bisar lam kupli homosti long son ke long le hempu mate long le patta ke ron ni bang ke Pawan Kumar Rai le Pawan Kumar Rai yong si long le patta ron lodang te alang li Kumar han lo ke ron po bihari ke che ke betuman si ron bogadi de lalote la ke 6 schedule ke tuman ka wailet lo la pen ke claim ning aron bang ke alang tum claim clear lo la senili tum Karbi Anglong Autonomous Council kachari tum phan ipuang tum jong si long le patta ronji bulotang te arona teng pen lang pa mera ron noi pusini tum puji alang litum non ke claim bang ke dotang long le patta long ta hala bang so long le patta long ta konon fill up thu sela dakta ko kapre ka patta ke issue thu abu son le tum arju dum long lo litum rong sor pen arju long lo la sila ke PWD to war sonra
overlapping batai la bill ke bang poisa ke bang LinkedIn ke draw je fan pu attack koidun lam puke pata ke isi long chok se once teron sang ho ban si pata pilo butang te lake kumane hanse sangu rong pi sangu ban ka dake bidun dolo la contract PWD atau wara song ke la bang claim ponul de la se la so bang ke nitum totally condemn lo lang litum rat fan ka pa manghu rat fan kapa jok lupen alang litum ke claim pot lalu Karbiang Autonomous Council ban Bangali Bihari fan la so patamen men kacong thui poson kemata abi Karbiang Autonomous Council tu non mat ke alang litum MSC tum yong si chapahem pu pon blo tang te la ke MSC tum ke bang cheron wek pu la ke la pe non ke dobom MSC tum man ke la ke National Party along BJP along hala dake la tum ke 6 schedule alam ka ning jei ka pelam lo tribal sa tuman ka cherai ka pelam lo avut bank kunat lo hala sel tum ke chelangi National Party tum ke avut bank kunat lo selasi ka chelangi vote bank blo tang te pinia ni ke BJP vote bank la ke non tribal sa tum an ke National Party vote bank Lasela vote bank masalah antum voter no lapen pata no alang litum ka cipi ban si bori pon ko asi non litum lang nunji jong si inut bak ache ke be pan pata lang tum ke issue theklong blo tante lake totally 6 schedule ke kaphang bolo 6 schedule aron karkan binong lo bosin dum jawon labang so pata karbi arara phanta duplicate patamen men pidunji ma karbi pan Karbiang Autonomous non mani litum theklong la sigron ho komamen men la lagdo la ke dak minangan dak alang litum ke tok mondo la bang blank copy si alang litum roner lo lapen mondo la tum si dak ke tok nahi lapen SK tum si circle office ong si dak ke tok lam nahi lapen ARO asil duya signature dui hal hai bang awi pin si komane BJP abokar jong tum si la dak fill up yere lo mane ke 5 bigha mane ke 2 bigha mane ke chiripli mane chiri ke thom la son si tok pon bom Karbiang long ke la land and revenue aja kong long ke kitok ke lang ni ke yaro pen ke lidesi BJP awakar tu si claimer lo businal la son si ni tu me wrong pen ke report long lok lo la pen wrong la son si claim bom kalang ngadi la hen la chop di kali aron dam de pin lo mot claim phabra mot